5 consejos clave para aprender el sonido corto, A en inglés. 1. Dominar el sonido corto, A es crucial para una pronunciación clara en inglés. 2. Practica palabras como cat, bat y hat para familiarizarte con el sonido. 3. Compara el sonido corto, A en inglés con la A en palabras como cama en español. 4. Asegúrate de abrir la boca y relajar la mandíbula al pronunciar el sonido A. 5. Escucha y repite grabaciones de hablantes nativos para mejorar tu acento y entonación. Practica regularmente y mejora tu pronunciación en inglés.